What's up, everybody? Yano and Nay here. Now, when it comes to MC Earl and Ajami, no other name stood out to me like Ajami. You're gonna have to argue with me on this one, and I will be completely fine with it. These manner was so good, that they didn't even think of naming themselves a generic name, like something under an umbrella. No. These guys were so confident in themselves individually that their name group was each and every one of their names. MC, Earl, and Ajami. Now, if that's not goated, then I don't know what is. I don't know what is, bro. I don't know what is. These guys ran up my childhood, man. Everything from primary school to high school. So I want to give them their flowers. In particular, though, I want to give Ajami his flowers because to me, Ajami was my goat. Out of the three, Ajami was my goat. Now, each of them had their own traits. MC was pumpy with his rhymes, bro. He was just like slick with it. Earl had this rough edge to him. And then Ajami was just an overall of both of them. Just an overall of both of them. Man slid into R&B beats, whether it was fast or slow. Hip-hop beats, whether it was fast or slow. Anything you had this man on, he was like the Drake of the three. Man was just versatile with it. Ajami, once again, was my GOAT. And I will even say that he was the better one out of the three. Out of the three, Ajami was the better one. And I'm going to prove it here today. And just in case you're thinking, nah, Yano, there's no way Ajami was the best out of the three. Earl rap better than him. I'm going to start by making that point by playing you guys Shabuya, where I believe Ajami had the better verse. Now, clock in with me, hit that like button, hit that subscribe button. I'm going to make sure to let you know why I believe that Ajami was the best out of the three, man. Out of the three. This is my GOAT. This is Earl and Ajami on Shabuya, where they rap their ass off. They rap their asses off on this one. And I still believe Ajami did a better job. Let's go. Let's play it out. Shabuya, shabuya, loco. Shabuya, colorful. This is nostalgic. Shabuya, loco. Shabuya. Ladies and gentlemen, Ajami. Lijn nummer 1 slaan ik klaar aan die brand als ik koud dat trekken het de dent op aan en ik was kaars weg, hulle my verlang van dat gooi die ouwes man koken meer ram like ik kan ik in het van my buis aas hy's bang like 'n diep kip brava dink is die man en van die dag dik flex ek vir 'n rand dan begin hulle venado wat ek hulle op 'n bam like van die hulle wonder roeke ek en hulle regel hulle en die ouwes onder hulle as toe begin nommer ek is gehoor as ek kommer hulle mami never kom met as die boef vir die ouwes gooi waar hulle van my sorry hulle van die kom toe dit saam met plaf wat ek het binne ek is lekker maar mami nee so clean dat ek moet vir my des ek hulle begin net so dog roep met die pes ek se kill vir die rest die man nie begin bless ready for the enemy to take begin glass ek steady man nie vir die represent the rest maar nie my boeke binne ek het op die pek binne Arab bietjie langer hulle van my wil ek dreig met my Facebook is vol jammer kan ek my eet maar shout out ek is warm maar like het op my break ek van ek kom in 'n rooi skipper kap ek op my kalo dieper plek so so koers skitter julle weet ek is ek trek so my van en af so This man was nah, boy. This man was nah. There's no way you can't tell me that Ajami wasn't the better musician out of the three, bro. There's no way. No way. I'm gonna go back with it. This man said, I'm sorry, but my Facebook request, I won't accept it because it's full. Ha! Van ek kom in 'n rooi skipper kap ek op my kalo dieper plek so so koers skitter julle weet ek is ek trek so my van en af so die ouens weet ek is so my baie van dag so in hulle alle bolle gooi kan hulle weet dit nie van dit is hard en die proewe ek is Mr. Frexic. Let's go, Mr. Frexic, boy. Don't play on Ajami's name. Shabuya. Do I need to say anything more? Ajami was the best. Now, I just proved my point with the rapping section. Now, if you want to go listen to the whole song, go. It's still there. Type in Early B and Ajami. Go type it in. You'll find out. Go listen to Earl's verse. This ain't about Earl right now. This is about my GOAT. Go listen to the full thing and then come back here and tell me that Ajami's verse was not better than Earl's verse. Let me know. Now, if you think that was the only skill Ajami had, I have to tell you that you are mistaken. Even when it came to love music and it came to him and Earl being on one song,
Ajami to me still had the better verse, and it doesn't matter. I'm not talking about lyrical abilities when it comes to the love songs. I'm talking about memorable lines, things that were on our WhatsApp, not on our WhatsApp, on our Mixit and Facebook statuses. We used to make swag notes with the lines over our pictures. Ajami had the most memorable lines in the song, and this, ladies and gentlemen, is Earl and Ajami on my mochi smaak my los. Oh, I was crying to this one when this one came out. My mochi left me, dog. Put out the bra on your E250. On your E250. That's the only song you have. Maybe you have 3 songs. You have only 3 songs. You have memory for only 3 songs. This had to be one of them at some point. Let's get into this. My mochi smaak my los. And I promise you, Ajami snapped on this one as well. Fed up, dat na voor mij. Ze worry niet als ik met iemand anders vrij. Ze is klaar met mij. Ik zing het en haar op mijn broers is kwaad voor mij. Ik deed het alles op gemoedspraat. Lotions op verhoudingen die voorspraat. Let's go. En als niks wat ik kan opbouwen. Ladies and gentlemen, once again, Ajami. Eerst toen was het van liefdevol gesmakerij. Nou vrees ze my om klaar te kry. Alles was so na uit diezelfde pleit geëet. Lang gevat om ons te bou, maar gou om ons te breek. Kan my nie in die oë kyk. Swart is die soort bril. Kom ek by haar voor dan se doodstil. Let's go. En al die geite is 'n nafrek. Ok, ek maak foute, maar sê my wie is perfect. En haar girls, altyd op die spinne. Moenie my vertel van hulle, ek spend my lewe rondom vriende. 2 jaar gooi jy weg, maar jy voel het nie. En hy focus man, hy het hoe baie kon ek gedoen het nie. En as die wil, kan maar step man. Ek weet tough times last die, maar ek gaan. Ek sien jy smile met jou bras, maar met my jy pretend. Gee my heartbreak proof, kyk gaan hulle jou defend. In my keel gaan die saak ewe koud af. Maar jy moet weet, 'n man leer van 'n fout af. Let's go. Bly praat wat jou bras, altyd maar gehoor het. So bly kwaad of bou 'n brug en kom oor het. Ajami, ladies and gentlemen. Naar voor mij. Ze worry niet als ik met iemand anders vrij. Ze is klaar met mij. Ik zing het en haar voor mijn broers is kwaad voor mij. Ik deed het alles op gemoedspraat. Lotions op verhoudingen die lospraat. En als niks wat ik kan opmaken. Ik zie mijn moties maak mij lospraat. Ladies and gentlemen. Ajami had it for me, bro. Ajami had it for me every single time. I was just fanning out, memorizing the words, floating it, writing it down, putting it on my status, on Mixit and everything, bro. Ajami is my GOAT. And I'm still here to prove why. Now, I showed you that he can rap his ass off. I showed you that on a sad song, he can do his thing as well. Now, what about when he's on a hook? What if the beat is up tempo? What if it's about a specific topic? Mooi Man by Ajami and Earl was one of my peak favorites because I could point out. Now listen to me. In my time in high school, there was a lot of Mooi Manne. There was a lot of Mooi Manne. The Owens with the coin earrings, the nightcaps, the red mountains, and the suede, my brother, suede grasshoppers. Nothing else. Suede grasshoppers. And they will always see this trend happening. And Ajami and Earl was aware of this thing where these guys graduate from high school. It seems like all of this things that they were flaunting in high school, their peak was in high school. After high school, man's is dumbed down, bro. Man is not living his best life anymore. Op standaard 6 was hy 'n mooi man. Right? He was a nerd. He was a well-maintained student in school until he lived another lifestyle in high school, and all of a sudden, the bro is now a mooi man now. He's too good. He's too good for his other friends. He's too good for homework and schools and things like that. The bro is just balling now. So this song, this is where Ajami proves that he can carry a song as well. Ladies and gentlemen, mooi man, Ajami and Earl. Let's go. Wat was zijn laatste woorden? Mooi man. Mooi man. Als dan het 6 was hij die. Mooi man. Mooi man. Als dan het 7 was hij. Mooi man. Mooi man. Nostalgia, let's go. Mooi man. It's taking me way back. Let's go. Zijn laatste woorden. Mooi man. Mooi man. Ladies and gentlemen. Mooi man. Mooi man.
PE's finest. Mooi man, dat is een mooi city. Ajami, baby. Let's go. De trein staan een 6 man kan impress die zoets te zien. In blokpauze met die kinders, hij is nooit alleen. Terwijl ons dit er voorbij lopen is, doen hij zich dan. Kijk als die mooi man op die school. Ja nee, maar The ze flow, boy. jouw level is high, abstain ons is low. Mr. Popular glas met hier praat van jou. Ik eet maar 50 centjes en jij eet elke dag kortes. Terwijl ik sukkel bij de raad, ik blok met ouwens wat zodes. Die komt nou net en die mooiste kind smaak jou spin. Yes, sir. Tot hij kunt dus zo heet en raak op internet. Maar Yes, sir. de diplomas elke jaar van jou wordt goed gepraat. Terwijl mijn mami straks van jij schiet ons allemaal elkaar. Hold up as je player en een man in zijn broek. Spike jaren de works, wat elke keer jaren de works. Dan het zesde beste, zo ik weer van negen. Maar next jaar wil ik check wat gaan gebeuren. Dan het zeven worden. Mooi man, dan het zeven zei die. Mooi man. Ladies and gentlemen, Mooi man. PE was the place to be. Mooi man. Wat was die laatste woorden? Mooi man. Als dan het zeven zei die. Mooi man. Als dan het zeven was zij. There was no one topping us. Afrikaans hip-hop, there was no one topping us. Afrikaans hip-hop, there was no one topping us. Cape Town and everybody else was trying to rapidly rap. There was music coming out of PE. There was music coming out of PE, and you cannot talk about the era of Earl, MC, Ajami, Jackie, Junand, Garo G without this bro, without Ajami. He was running it as well, bro, proving his point every single time. Now, I'm gonna show you that this bro had the ability to tell a full-length story by himself. Oh yes, the one before this, I showed you that he can hold himself on a chorus as well, on an up-tempo beat. So this one is where Ajami really shows his skill, shows a lyrical ability to tell a story from beginning to the end. And this, ladies and gentlemen, is Laat in die Nag. This is Ajami's peak, boy. This is Ajami's peak. Let's go. Ladies and gentlemen, Ajami. Total misunderstanding. Yes, sir. Talk to them. them. Jy is by die verkeerde brashuis. Maar kom binne. En wat go. gooi? Kyk jy al wat ek weet, rap rhymes op die mic. Die persoon wie van julle praat is seker maar 'n lookalike wannabe. Trasie met die laat nag kindersie. Almal weet ek dra nie ringe in my vingersie. Al wat ek weet ek is die stoutie masieklik. Ek weet nie van 'n blou kar bobbet met 'n diep lip spoil nou my dag. Ek kan nie met 'n smile sit die los almal uit sodat niemand in my vel sit. Die stemmes van 'n mag. Het ek nie vir lusie, maar kry guys by ek wil dit nie vir die world missie. Jou dogter sneak dan die ouens by die oog kneer. Meeste van die tye as oom teen 6 weer. Hoe kon julle sê dis ek, dis vir my net such bietjie mik. Just in case you didn't catch it, he's talking about how some guys came to his house and accused him of running around in the streets with either their daughter, their sister, or someone that's related to them. And he's telling the story about how you must be confusing me with someone else because I don't wear rings. I don't know anything about that car. I don't know about that. Me, I'm focused on rap music and that's all I do. You must be mistaking me for someone else. This is peak. Guys by ek wil dit nie vir die world missie. Jou dogter sneak dan die ouens by die oog kneer. Meeste van die tye as oom teen 6 weer. Hoe kon julle sê dis ek, dis vir my net such bietjie mix. Ek kyk hier by 'n fake 6. Weet die van 'n smallie van my, die wat sy praat. Hoe kon sy rooi toe maak pretend sy sal my sê. Oh, he's talking about, and she's pregnant. And she's pregnant. Ooh, let me catch that. Go back. Sweer, hoe kon julle sê dis ek, dis vir my net such bietjie mix. Ek kyk hier by 'n fake 6. Weet die van 'n smallie van my, die wat sy praat. Hoe kon sy rooi toe maak pretend sy sal my sê. Laat in die nag as ek opspinne. Hoe kon jy my sien? Wat praat julle? Van hy kar was 'n brasene. Dit was die ekkie, was nodig in my huis binne. Talk your shit, Ajami. Laat in die nag as ek opspinne. Hoe kon jy my sien? Wat praat julle? Van hy kar was 'n brasene. Dit was die ekkie, was nodig in my huis binne. Ladies and gentlemen, if this video doesn't convince you to go back and listen to Ajami's music in 2026, then listen to me. Just stop watching the video, bro. Stop watching the video. You're wasting your time because this man is my GOAT. This man was my GOAT, bro. Storytelling, hooks, verses, rapping. Come on, bro. Now, I showed you the man can rap his ass off. And I'm going to keep on reminding this every time I jump to the next song.
I showed you that he can hold his own when it comes to carrying the song, when it comes to a hook, better verse, and storytelling. Now, this is where Ajami hit the absolute peak for me. The absolute peak is when you needed something from Ajami to play to a moti so you can tell her how exactly you feel. And Ajami put all of that in a song. This is where Ajami made sure to let me know he's special, bro. This bro is an elite of himself. By himself. Carried a whole song. This was on a T-Pain beat of all things. On a T-Pain beat. Ladies and gentlemen, this is Ajami. And it's written here, Ajami featuring Mr. Frexic. Because Mr. Frexic is the version of the alter ego, may I say the alter ego of Ajami when he was rapping. When he was rapping, he's Mr. Frexic. If he's being musical inclined, putting a song together, being melodic, he was Ajami. So I have two of my goats on one song. And fortunately, let me say fortunately, it's the same guy. Ladies and gentlemen, this was Mark May, Yo Oh. T-Pain beat, bro. Take me back. Ladies and gentlemen, this is my goat, bro. This is my goat. Jij maakt mij lang girl en dan picture how your face look. Jij zet mijn gedachten, toen stil ik jouw pik van een Facebook. Ik ben jou info gegaan, ik wil jou leren kennen. This song is so ik good. wil jou mijne maken, jou verbinden als ik jou ben. Maar zeg mij hoe, krijg een man zoals ik jou aan die handen. Als jij mij kans geeft, zeg ik jou strijd van al mijn plannen. Ik zeg jou strijd, ik wil dit tijd als jij aan die bent. En laat me all out the way on Sunday aan de tent. Ik ben te streel, als een wolpo zodat mensen change. Ik smaak jou stappen, alle weet moest nou ergens zijn. Maak me jou oh, en als ik go, dan vlieg ons nou. Maak me jou laatste, dan maak ik jou mijn eerste, mijn leven. Jij maakt mij lang girl en dan picture how your face look. Jij zet mijn gedachten, toen stil ik jou pik van een Facebook. Jij maakt mij lang girl en dan picture how your face look. Jij zet mijn gedachten, toen stil ik jou pik van een Facebook. Ik wil niet weten, zou ik blik bij mij en jou aan. Van dat ik voorbereid, baby kom mij blij naar. Doe ik mijn oog op jou, zet God steer jou naar mij uit. Want ik moet mooi achter jou aankijken. Baby, ik is mal voor jou, kom straight uit mijn hart uit. Ik meen van jou, schijf ik jou wel zijn die partij. Maak jou de eerste, maar wacht net voor je kans. Maak mij die bra en die disco, wie je samen met laatste kans. Maak mij jou oh. En als ik go, dan vlieg ons nou. Maak je me jou laatste. Dan maak ik jou mijn eerste, mijn leven. Jij maakt mij lang girl en dan picture how your face look. Jij zet mijn gedachten, toen stil ik jou pik van een Facebook. Jij maakt mij lang girl en dan picture how your face look. Jij zet mijn gedachten, toen stil ik jou pik van een Facebook. Kom ik en jij raken mis in case, ik en jij spelen het safe. Stadig van terrorist, ik heb jou rug just in case. Ik wil jou wijs Frexic, ik die liefde zie. Ik op een 9 keer het zijn met jou face in de piece. Ik trust jou, zoek ik mooi aan het pretty please. Ik wil jou one Frexic als je haat dief. Hou jou happy als mijn span, ik zoek een war increase. Van je hebt je hart gezien, buiten binnen mijn sleeve. Ons alle ene manier, vind van de close look. Ons ken mekaar goed, strijd van de Facebook. En jij zit hier in mijn brain en in mijn koek. Nummer 2 en jij komt is de binnen mijn boek. Hou mekaar vast en beloven never let go. Af dat limbo wat ik fietsen met jou. En net voor jou, baby zonder pijn. This song is so fire. Let me sing. Maak me jou oh. En als ik go, dan vlieg ons nou. Maak je me jou laatste. Dan maak ik jou mijn eerste, mijn leven. Jij maakt mij lang girl en dan picture how your
van Facebook. Jij maakt mij lang. My word. Ladies and gentlemen, I don't care what you say. This is my GOAT. Back in the days, PE, there was no competition for us. This is my GOAT. Shout out to MC, shout out to Earl, shout out to Ajami for this era in music. It was Yano One, and this is why Ajami was my GOAT. Check you in the next video.